còp per an que hèm ua setmana occitana a l'entorn d'un projècte e l'an passat qu'avem tribalhat sus los arbos. La mairia qu'avem dejà previst de har aqueth vergèr e que s'èm perpausats tà un projècte sus la comuna d'Aigon dab eths. Qu'èm hèra contents e fièrs d'aver participat tad aqueth projècte tau vilatge d'Aigon e taus poblants. En aver participat a la creacion de las aficas de cada arbos dab la classa bilingua a l'escòla, qu'esperam que las arbos e van plan possar.